vaatan siin kolleege ja mul hakkab päris kurv. Neil kanalitel pillapalla kõik kui tuule murg. Reitingute võistlustel teil maha jooksnud ketid. Suurtest kanalitest järgi jäänud vaid skeletid. Kanal 2 teil töötajast on päris villandrist. Peerents tuli meile ja lahti saite killandist. On teil üldse kanalis kedagi veel tööl seal? Või on pelgalt tühjus nagu tee eelarve reaal? Ja TV3 ja teil ka pikka pidu näe. Varsti uksed kindi, kui tuled margna palgapäev. Teil on asjad hapud nagu viina marjad. Eetris kordus saated vaid ja ainult vanad sarjad. Ja Eesti lauluks ETV käis lunimas meil tappi. Antsime apoolfinaali heli karju appi. Te üle Eesti levite, kolleegid kallid. Nagu ikka teate küll, niite tõmbab Tallinn. Let's go Kuba, pane viiti! Tallinna TV, see teie antud veering oli teie eksistentsi ainus hea investeering. Te kanal on kui ülekanne iru hoolde kodus, sest seil on tööl vaid kõik need, kes on lahkud riigikogust. Aunaste ja Võrno ilmselt kannate ka hool, et poolku kraasiniga näeme juhtima Serki noolt. Kanalite 2 ja 3, see pole mingi uudis, et neil programmis on vaid kassi videod YouTubist. Kanal 2 asemel varsti näeb ekraani musta, sest kaugel ei purjeta, kui juhiks hensugusta. Ja te paljas kartul või mis ta oli võib kummi lüüa rinna, sest keegi pole parem kui riides Reet Linna. TV3 on põhjas nagu ta reklaami hinnad, sest miskit pole näidata ainult kodu keset linna. Pitva ekstra sensa väki ise selgelt näete, et kõrgest reitingust võib puhtaks pesta käete. Väga hea Reet, mul on ka midagi öelda. Kuuba, pane. Mäletate ETV-s veel televisiooni? Siin kaalal täna neil on 0 nominatsiooni, sest Kanal 2 hommik röövis neid kõik võimalused. Te oma rahvas kiidab meid, kui ei kuule ülemused. Saan aru, et teil on kadedusest ihukarvad püsti ja kardate meie radarit nagu kärmas Katrin Losti. Jüri, Erki Peerents me poolt on kingitus, sest muidu oleks asi läinud teile päris piinlikuks. TV3 aastas välja käib oma trumpikaardi, kui jõuluajal näitab jälle Die Hardi. Kolmeraudne kustus ka, see kõigile vast liiast saate jälle lasta vanu osi Marianist ja Friidast. Teile saateid ei pakun, nii gentleman olles. Teet ja Kristjan näljas, ehk kaks kanget TV3-es. Ja teie asemel ma üldse siin kõvasti ei paguks, sest kelleski teist pole nublu teinud laulu. No nii, vanurid, teeme platsi puhtaks, siin on TV3. Nublu tegi laulu, as aru saada vist ei viitsi, et lasi teid seal alla nagu vanglas lastaks kitsi. Ja mõtlesin reporterist, madalamaks ei saa minna, kuni võtsid tegi lusti endal tööle sinna. Ei ole väga kerge vist Margus Linnamäega, sest töölepingute pikkus teilub kõigest paar päeva. Palka saate ikka, siin küsimus mul kiire. Miks edakanni mees tasuta kannab teil statiive? Lust Vargna vastu on ikka päris teema. Tiil nagu Kolumbusel päris maalastega. Ja ETV-le küskas tööleping nõuab seda, et abielluda vaid ainult oma kolleegidega. Ja tegelikult kõik te vaatate meid, ma ette ruttavalt ju main superstaari saadet ja su nägu kõlab